Hello guys, narong jot na làm sự tay siya katal vlog. Bo, ai bo thằng này thọc sarai thằng này. Thani thani, sarai joti phải đi. Tung kha, mai ram này tini lại. Khudung khal gana, khudung suy pharan gana ta khal này betara rok bay. Ka, cái ko mai besi khalwang khudung. Mai bay kha cái se, jesuk din phano tongui mano ta. Serap ya tay. Mía hani mai kitang na song go ya ke. Nó khudung chom này. Pran ba kya? O kormo ka khang no boda pran ma jano. Sele dong kata. Swati bo gurung sai to no khak ka kuchum phana wati. Phanya nai jak mai bo mar ro chana. Cái kam bang này. Really wati phain ne khadol ro mai dana nai to ngo no khak ko som kata bok si satung kutung mang to mani no kha som chai pa kana gre. Mai dai chu bana pha o dam la sum te ro. Quang bosta wa mai dai tongo ati on gurung sai tongo satung ko tai tong kam khai cái kosam jaga bote kosam kuli yung kha ne gidi a ke mokli ka ngai joti num da bai ka mai shu wati phai kan ka mai musak lak na mai pranar khata no bai da này. Mobile rom itu naik berkuring ya pak. Sasung noh, no yak saya sekali tahu itu. Hai mama. Bis, bagis. Anu gua. Ang 자동 tung hai này khudung có mani ses tao bữa ra khó ra nhau nhó tao không này đi ra nhau nhó qua tì nó có som ra này đi bữa ăn đã đúng không अब दुख छरा nya khó khudung अब किसे ran खबर और संग खामा बा पुलिस नु गया था बोर का सुने के को कले बोर नि बेसर
Kamrok pai tuiruk tuku bai tuing ko berna hino khoma se chorok mela chole tongun sahurung kai waisino khachi lai thalai ka nokha kosom pano wati sek sek pano chorok mela nainen thangka naigedi borok bangmani ekdom nailina hini phaile kai ko kaile kha Island ka kay borok bulay like sila. sakang kai ma kaila bari kita tak ne mondop tang ja kai hamjuk saja hamjuk oi ingko tam kamong borok asukai phaichu go birung lai suka ekdom jasak le nus nuhulia pura baksa borok ongkhore thamoi chana samong rok chana bagai gure man naina hini phayo baksa keba joto ingko nai tongo ingko ongkholayo baksa tonglai nai gedi borok bang suko boroni asuk announce bo khaija haino hotat ke mose bahike borok phainai di saimane ngai tabuk जोंबो चक्र माने बुसुइ सबoi गुरि माने अबनो नायना हिनि तंता गाय नाइसिं दङ गाय कायला बारि रखाय दङ ताबो गाय ani busakai nuhuya hini nagari tam khai ang bono bangra box sawoi phunugoi tong thokjaka abokate ke phunugoi ko borsui sublai ka taw khai guri laina bagai borsui ingoi gai ko bono taisa ti saina kha ongkhoro waisa ti sa waisa kai bangra ruai kha kai side khakja palto ri tong tang bono gai guri man nai tong ni norok jung bo naine norok no phunugoi tong nai Gagureka, kuma, papa, o kasih kujang no, o kasih khada. Nah, lu cakap. Oh, Sini jamu hali pak. Tabo khai mela paikha mane o chokro gurai paikha ngai no paikha ta ngai yang o kisa bere nai na hini paikai ko ngai di chamung rok kwbangma phalo ingko rok putul rok joto phalbai yoro ngai abo nai na hini paika ta nu gya kho paika ngai no waisa ko naika aboni bagoi nuglia ta ngai tabo nogo paika ngai bazar khai bazar tui paika bazar a rok pai tukha a tok bahan a bazar khai ton kha dek ngai dek buti khane ab khai tok bahan song tongo ngai khai a songnani tabuk obukai moi borok haike songnai hingka ko songka hingka sungno tini ni blog jaja khangkai like share tai comment khai sadi kisa subscribe bo khai